Быйыл Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 115 сылыгар анаан Сунтаарга олус элбэх тэрээһин буолла. Онтон биирдэстэрэ улуустааҕы кини айар үлэтин уонна аныгы ыччакка үөрэҕин туһунан ааҕыылар буоллулар. Айылҕаттан айдарыылаах, үөһэттэн ыйдарыылаах улуу киһибитигэр Сибиэрэпкэ анаан быйыл ыһыах ыһылынна, араас күрэхтэр, тэрээһиннэр, фестиваллар оҥоһулуннулар. Үбүлүөйдээх сыл түмүктүүр улахан тэрээһин аны ахсынньы ыйга Москва Санкт-Петербург куоракка күүтүллэр. Кыыл уолун норуокка анаабыт айымньытын уонна аныгы киһи көрүүтүнэн диэн улуустааҕы ааҕыыга сүүрбэттэн тахса кыттааччы холонор. Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхоттон мин олоҥхоҕо эргэрбит тыллары бэйэм сахалыы тылбын байыттым. Бу олоҥхо түөс баар 473 строкалаах. Бу бэйэтин соҕотох сурукка хаалларбыт олоҥхото буолар. Аман өстен кини аҕатар анаан хоруйбут айымньыта баар, онтон мин холобур, ол онтон мин хүр баҕас былыргы тыллары булбутум, онно ырыппытым, онтон хаҕалаан онно мин он монгольский тыл булбутум, уонна аҕата барыта 11 тыла барыта хахалыы этэ. Бу ааҕыы түмүгүнэн бастыҥнар аны куоракка тэриллэр конференцияҕа кыттыыны ылыахтара. Кыыл уолун дириҥ суолталаах дэгиттэр талаана аныгы кэмҥэ өссө дириҥээн иһэрэ сөхтөрөр. Ама бу биир киһи олоҕо, айар үлэтэ бүтүн саха омугун көрдөрөрө биһиэхэ киэн туттуу. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.